okupatsirani nkhanizi ndine Linda Masinga poyamba mitu yake. President Chakwera ndi nduna zake avomereza ndondomeko ya chitukuko yatsopano. Boma latsekanso zipata zonse zolowera ndi kutuluka mdziko lino kamba ka COVID-19. Mkazi wa president wa dziko lino mayi Monica Chakwera wapempha Malawi kuti azilemekeza anthu okalamba. Ndipo muzamasewero mtsogoleri wa bungwe la National Youth Football Oswald Lungu walephera kupeza kalata zoti adzapikisane nawo pa chisankho. Tindizi ndi zina zambiri nkhani pomwepo. President Lazarus Chakwera ndi nduna zake avomereza ndondomeko ya chitukuko yatsopano yomwe igwire ntchito kufikira mchaka cha 2063. Ndondomekoyi ikulowa m'malo mwa Vision 2020 yomwe ithe pa 31 December. Mkulu wa bungwe la boma la National Planning Commission NPC lomwe litsogolere ntchitoyi a Thomas Munthali watsimikiza izi. Alex Banda ndi zambiri. President Lazarus Chakwera komanso nduna zake dzulo avomereza kuti ayambe kugwiritsa ntchito nsanamira zatsopano za chitukuko yomwe akuitcha Malawi 2063. Ntchito ya chitukukoyi ndi yopenekera zaka 43 ndipo yalowa m'malo mwa Vision 2020 yomwe mwazina inali ndi cholinga chofuna kuona kuti dziko la Malawi lidzakhale lamakono pa ntchito za makompyuta komanso internet, kupereka mwayi kwa onse komanso kukhala katakwe pa nkhani za democracy ndi ndale. Komatu izi sizinakwaniritsidwe. Ndondomeko ya Malawi 2063 ili ndi ngodya zitatu zomwe mwa izo ndi kulimbikitsa ulimi wa makono, kukweza ntchito za mafakitale komanso migodi. Ntchito yitu adziunika pakatha zaka zisanu zilizonse. Nsanamira zake ndi kusintha kaganizidwe ka anthu komanso kusamala chilengedwe mwazina. Malinga ndi mkulu wa bungwe la National Planning Commission Dr. Thomas Munthali, iwo akuti zonsezi zithekatu polola kuti Amalawi azigwira ntchito pamodzi podzidalira paokha komanso kukhala ochilimika. Malo mwa Zodiak ndine Alex Banda. Komiti yapadera yona za nthenda ya COVID-19 yalengeza kuti boma latsekanso zipata zonse zolowera ndi kutuluka mdziko lino ponena kuti likufuna kuteteza kufala kwa kachilomboka. Nduna yona zofalitsa nkhani a Gospel Kazako yanena izi pomwe komiti iyi imayankhula atola nkhani lachiwiri masana ponena kuti kachilomboka ndi kamtundu wina. Pakadali pano komiti iyi yatinso iyamba kuletsa misonkhano ya anthu opyola 100 ngati njira zopewera kufala kwa kachilombo msabata ziwiri zikudzazi. Maboda athu adziko tatseka. Izi zikutanthauza kuti palibenso munthu amene angalowe mdziko muno kuchokera kunja. Okhala amene akulolera kuti alowe mdziko muno ndi Amalawi amene akubwera kuno, amene sitende akuayeza bwinobwino ndipo akapezeka kuti ali ndi matenda amene ati apanga quarantine asungidwa ndithu malo ndi chitetezo chokhwima chifukwa nkhani imene ya polisi ali involved and very serious kuti nkhani imene tichite bwinobwino. Amalawi amene akubwerera kumudzi atha kubwera. Komanso Amalawi ena onena kuti apirikitsa kwawo athamangitsa amati matipotisi akwawo zoti zipitani kwanu sitinganene kuti asungeni mmene mbali amene onse tiyalola kuti abwera. Komanso akabwera akuyenera wani akhala atayezedwa akhale ndi certificate. Komanso kuno tionetsanso kuti tiyayeze tionetse kuti matenda amenewa asapitirire kufala chifukwa tinalola matipotisi kulowa mdziko muno. Chinanso chimene chichitika chokuti kuyambira lero kufika 2 weeks kuchokera pano sitilola anthu kuti adzikhala muunjikana. Anthu amene akuloledwa ndi 100 basi. Munthu akhala 50 amukhala 70 koma musapitirire 100. Musapitirire 100. Ndekuti zikusonyeza kuti zikuchita across the board, kandi kupira, kandi kumabandi, kandi kuchalichi, kandi pachikoswe, kandi paukwati, kandi pati anthu asapitirire 100. Anthu mdziko muno ayembekezere kuti akhala mu mdima kwa sabata zikudzazi chifukwa kampani ya Igenco yatseka malo ake opangira magetsi a Nkula B. Kampani ya Eskom yomwe imagawa magetsi yati izi zachepetsa mlingo wa magetsi omwe amakhala nawo ndi 100 megawatts. Mneneri wa kampani yopanga magetsi ya Igenco a Moses Gwaza atiuza kuti panopa sanganene kuti vutoli alikonza liti. Ali nafe Mlamba walemba ripotili. Zochitika pokondwerera nyengo ya Krismisi komanso kulowa mchaka chatsopano zitha kusokonekera pena ndi pena chifukwa bungwe la Eskom
lalengeza kuti likhala likuzimitsa magetsi pafupipafupi msabata zikubwerazi. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Eskom a Innocent Chitosi watiuza kuti izi zikutsatira kuyimitsa kwa makina opangira mphamvu ya magetsi ya Nkula B omwe amapanga mphamvu ya magetsi yochuluka 100 megawatts. Achitosi ati imodzi mwa mapayipi amene amagwiritsa ntchito pa makina ena ku Nkula B aphulika, zomwe zichititsa kuti adzipanga magetsi ochepa chifukwa cha kuyimitsa kwa makinawo. Station yonse ingadzadze ndi madzi ndikuonongeka kwatafunika ndipo koyenera kuti station iyo itimitsidwe kuti mwina athochosa madziwo ndikuonanso kuti kukonza kwa makina amene akuyenda kotani. Pakadali pano ofalitsa nkhani ku bungwe la Ejenko a Moses Gwaza wati kampani ikuwunikabe chimene chachititsa kuti payipi iphulike ndipo sanganene kuti zitenga nthawi yayitali bwanji kuti akonze vutolo. Engineers athu akuchita kafukufuku kuti aone kuti kodi chapangitsa zimene ndi chani, komanso pakali panopa chifukwa kuti kafukufuku ali nkati ndingathe kunena kuti ntchito imene itigwira masiku ochuluka bwanji, koma ndikhulupirira kuti likamatha tsiku la lerolo tikhale ndi chithunzithunzi bwinobwino kuti vuto lidabwera chifukwa chani, komanso kuti tilikonza nthawi yayitali bwanji. Kuyimitsa ntchito yopanga mphamvu ya magetsi ku makina a Nkula B kwachititsa kuti mphamvu ya magetsi imene bungwe la Ejenko imapanga pogwiritsa ntchito madzi ichepe ndi 100 megawatts. Jaji wathetsa nkhani yomwe boma limafuna kuti bwalo liunike chigamulo cha magistrate choti mneneri Shepard Bushiri ndi mkazi wake anawamasula. Boma linapempha lokha kuti nkhani ithe chifukwa ayamba kale dongosolo lina loti atumize Bushiri ku South Africa. John Pokayoni anali ku khoti. A Shepard Bushiri ndi mkazi wawo Mere anali ku bwalo la milandu lachiwiri komwe bwalo limapitirira kumva pempho la boma kuti liunike chigamulo cha bwalo lomwe linamasula awiriwa. Koma mbali ya boma anafunsa bwaloli kuti lithetse mlanduwu ndi cholinga choti ayike chidwi chawo pa nkhani yoti atumize awiriwa ku South Africa malinga ndi kuti dzikolo lapereka pempho ku dziko la Malawi pa nkhaniyi. Mkulu woyimira boma pa milandu Dr. Stephen Kayuni wati kuthetsa mlanduwu kuthandiza kupulumutsa ndalama komanso nthawi. Kuti zomwe zimatipangitsa kuti tibwere tidzapemphe bwalo zina ndi zina zasinthapo ngati amazikata zochokera ku boma la South Africa zabwera kuti mwina kupempha kuti anthu awiri amene akufuna South Africa abwerere ku South Africa. Ndiye pakuyenera kuti ndondomeko tsopano yokuti zimene zizitsatidwe bwinobwino ndi malamulo a dziko lino ikuyenera kuyamba. Ndi ndondomeko yasingayambe ngati ku high court so aliso ndi zina zimene akuziunikapo zokhudzanso ndi anthu awiri amene. Loya wa Bushiri Awapo Nakita sanatsutsane ndi pempholi zomwe zinachititsa kuti owereza milandu a Fiona Mwale authetse. Poyankhula ndi Zodiak panja pa bwalo, Loya Kita wati akonzeka kutsutsana ndi ndondomeko yoti awiriwa awatumize ku South Africa. Tidikira kuti atipase mazikalata zomwe alandirazo, akatipasa then ndifokonzeka kuti tiyankhepo. Kutha kwa mlanduwu kutanthauza kuti chigamulo cha Principal Resident Magistrate Viva Nyimba chikugwirabe ntchito. Komabe ambali ya boma ati ndondomeko zofuna kutumiza Bushiri ndi mkazi wawo Mere ziyamba posachedwa nduna yona za mdziko itasayinira kalata zokhudza nkhaniyi. Bushiri ndi mkazi wawoyu anathawa mdziko la South Africa komwe akuyankha milandu yokhudza kuba komanso kuzimbayitsa ndalama. Malo ma Zodiak kulilongwe ndine John Paul Kayuni. Tikadali pa nkhani za ku mabwalo a milandu, bwalo la magistrate kulilongwe lamasula pa belo anthu atatu ogwira ntchito mboma omwe akuganizira kuti aba 4.2 miliyoni kwacha zomwe mpingo wa mneneri Shepard Bushiri unapereka kuti ugwiritse ntchito bwalo la Bingo Stadium kulilongwe. Atatuwa akana mlandu omwe akuwazenga. John Pokayoni akufotokoza. Owereza milandu Senior Resident Magistrate Florence Myuna Msekandiwana wapereka belo kwa abambo atatu omwe akuwaganizira kuti anaba 4.2 miliyoni malai kwacha yomwe mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG unalipira kuti ugwiritse ntchito bwalo la zamasewero la Bingu. Owereza milandu Msekandiwana anati ambali ya boma alephera kupereka umboni kuti atatulutsa atatuwa pa belo sazabwereranso ku bwalo kuti akapitirize mlanduwu. Iwo anatinso apolisi atsiriza kufufuza nkhani ndipo kuti palibenso chifukwa choti azisunga atatuwa. Oganizidwa mlanduwa awanango ang'oma Edwin Kambalame komanso Athokozani Chanza awagamula kuti apereke 250,000 kwacha aliyense ngati chikole cha belo komanso kuti aliyense
abweretse mboni yomwe ingapereke 1 million malawi kwacha oganizidwa mlanduwa atati athawa. Bwaloli lati lizapitiriza kumva mlanduwu pa 24 February 2021. akatswiri apereka maganizo awo pa zomwe ati kulephera kwa President Chakwera kuchita zomwe ananena pa nkhani zogwiritsa ntchito apolisi makamaka ntchito yoyima m'misewu iye akamadutsa zomwe anati sadzachita. Malinga ndi katswiri pa nkhani zosiyanasiyana Wonderful Mkuche, President Chakwera akuyenera kumachita zinthu zomwe analankhula pa misonkhano yokopa anthu makamaka pa zinthu zomwe zimawakhudza Amalawi. Masiku apitawo wapolisi wina anamutsitsa pa udindo ndi kumusintha malo ogwirira ntchito kamba ka zomwe analemba pa tsamba lake la mchezo kuti President Chakwera ndi wabodza pa nkhani yogwiritsa ntchito apolisi m'misewu akamayenda. Alfred Guta ndi ripoti. Wonderful Mkuche Zodiak kuti kusakwanirisa malonjezoli kupereka chithunzi chosakhala bwino cha President Chakwera. Mkuche ati mtsogoleri winoyo aoneka wolephera. Itakuoneka ngati nkhani yaying'ono koma ndithu azikuonesa chithunzi chachikulu kuti President ndi munthu wotani pa nkhani ya malonjezo amene akupereka. Iwo atudzula akuluakulu a polisi kamba kutsitsa padindo Sub Inspector William Kagonda yemwe nali mneneri wa polisi mkhotakota kamba zomwe adalemba pa tsamba la mchezo pa nkhani ino. Mkuche ati ngakhale apolisiyu analankhula izi malola kuika akuluakulu a polisi saiya kumulanga kumutsitsa udindo kunya kuti ngati nzika ali ndi ufulu ofunsa zomwe President Chakwera adalonjeza. Katswiri wina Rafika Hajati akuganiza kuti kukhala kovuta kuti izi zitheke kunya kuti apolisi ena amagwiritsa ntchito malo ochitira chipisheni ngati malo opezerapo ndalama. Brian Panda ndi mneneri wa President Chakwera. Chimene President Chakwera analankhula nchakuti akadakonda kuti apolisi aunikenso mmene amachitira zinthu zawo President akamadutsa munsewu, ndipo adanena kuti nthawi imene anthu amadikira kuti President adutse atayiunikanso zimene President ananena. President Lazarus Chakwera analonjeza izi pa misonkhano yokopa anthu. Zodiak kuplanta ndi Alfred Guta. Pakadali pano zadziwika kuti ophunzira pafupifupi 11,000 sanabwerere ku sukulu zitatsegulanso kuchokera ku choti cha COVID-19 zomwe zadandaulitsa adindo oona za maphunziro m'bomalo. Malinga ndi mkulu oona za maphunziro Makshedz Dakamau, mwa 11,000 ophunzira 5,248 ndi asungwana. Christopher Sande ndi zambiri. Akuluakulu mboma la Chikwawa akudandaula kamba ka chiwerengero cha ophunzira a nsukulu za primary chokwana 11,191 omwe analephera kubwerera ku sukulu chitatha chuti cha COVID-19. Mwa chiwerengerochi 5,943 ndi anyamata pomwe 5,248 ndi atsikana. Mmodzi mwa akuluakulu ona za maphunziro mboma lino Makshedz Dakamau wati pano akukumana ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo makomiti a amayi omwe amalimbikitsa atsikana kupita ku sukulu kuti alondoloze ndi kuonetsetsa kuti atsikanawa azabwerere ku sukulu chaka chammawa. Ana 11,191 sanabwerere ku sukulu, 5,943 boys and 5,248 girls to make 11,191. Izi zikudza pomwe boma la Chikwawa lokumana kwambiri ndi maukwati a ana, kutenga mimba kwa atsikana achichepere, kugwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo, komanso kusowa chidwi kwa makolo ena makamaka cholimbikitsa anawo kupita ku sukulu. Pakadali pano Bishop watsopano wa mpingo wa Independent Pentecostal Church Bishop Daniel Masanduko wati mpingo wake wayambisa maphunziro omwe afikire makolo kuti awaphunzitse komanso kuti akhale ndi udindo wosamalira anawo kuti azikwanisanso kupita ku sukulu. Iwo ati akukhulupirira kuti izi zithandizanso kuchepesa nkhanza zomwe maka zimapita kwa amayi ndi ana. Tiaphunzitse zokhudzana ndi parenting kuti angakhale bwanji bwino ndi ana makomo mwawo kuti asamapangire nkhanza ina iliyonse, chifukwa pamene mayi komanso ana akuzunzika choncho mapeto ake dziko limene mazunzika komanso imavutika. Mboma la Chikwawa muli ana ophunzira a nsukulu za primary okwana 183,000. Malo mwa Zodiak kuchokera mboma la Chikwawa ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani izi pano pa Zodiak ndi zina zambiri posayidwa apa musadalikire.
kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandiranso nkhani zathu muli ndi ine Linda Masinga tionenso mitu ya nkhanizi. President Chakwera ndi nduna zake avomereza ndondomeko ya chitukuko yatsopano. Boma latsekanso zipata zonse zolowera ndi kutuluka mdziko lino kamba ka COVID-19. Mkazi wa president wa dziko lino mayi Monica Chakwera wapempha Malawi kuti azilemekeza anthu achikulire. Muzamasewero mtsogoleri wa bungwe la National Youth Football Oswald Lungu walephera kupeza kalata zoti adzapikisane nawo pa chisankho. Popitirira ndi nkhani zathu, mkazi wa president wa dziko lino mayi Monica Chakwera wapempha Malawi kuti azilemekeza anthu achikulire ponena kuti ali ngati chuma chobisika chomwe chikuyenera kutetezeka. Mayi Chakwera amalankhula izi ku nyumba ya boma ya Koloko Bay ku Mangochi komwe anadya chakudya chamasana ndi anthu achikulirewa ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Christmas. Iwo ati nzodandaulitsa kuti anthu achikulire ena amawafaniza ndi ufiti, zomwe ati nkulakwa chifukwa nkhani za ufiti zili ngati za mizimu zomwe nzosayendera zaka. Rafael Mlozowa ndi zambiri. Pepani sito basani ripoti imeneyo pakadali pano. Popitirira ndi nkhani zathu, pamene chiwerengero cha ana osiya sukulu chinakwera kamba ka coronavirus kusalima kuli nkhawa kuti kubwera kwa mvula kusokonezanso makalasi. Izi zadza kamba kuti ngati njira imodzi yofuna kupewera corona pokhala motalikirana, makalasi ena anayamba kuphunzira pansi pa mtengo. Izi ati zisokonekera ndi kuyamba kwa mvula. Kwa nthawi yayitali chiwerengero cha ana mkalasi chimachepa nthawi ya mvula kamba kakuchepa kwa makalasi. Kusalima akuluakulu azamaphunziro adali ndi chikhulupiriro kuti ngakhale zili chomwechi komanso ngakhale kuti kwadza nthenda ya COVID-19 chiwerengero cha ana obwera ku sukulu sichitsika. Izi zikudza pamene dziko la Malawi lidaona kuchuluka kwa ana osiya sukulu kamba ka nthenda ya COVID-19. Pofuna kupewa nthendayi kudzera mukukhala motalikirana zadzetsa vuto lakuchepa kwa makalasi. Mwana inakuza kanemakuzo kunena kuti amakhala akuphunzira banja china chosene chikulusa ana majoka amakhala ndi chinthu chimene chikuenda zija kakulusa njika kakulusa galimoto anaja amaluza interest yanga napisa makakhala business zimene zilitika kunapo komanso byendanero likamvula lero makalasi anatrapo kavulebera naini kulokolo makalasi akapo kaita 2 days vulekugwa kusasiya lero 2 days anasapera sukulu. Vuto lakusowa kwa madzi abwino kwasokonezanso ntchito za sukulu ku nkhani yopewa COVID-19. Sukulu ya primary ya Ngolowindo idakhudzidwa ndi kusowa kwa madzi. Powonjezerapo tidapempha mabaketi osambira m'manja chifukwa tinalibe okwanira. Choncho timafuna ana athu azifulumira kulowa mklasi atasamba m'manja. Koma chomwe chatisangalatsa kwambiri ulendo uno m'malo motipatsa mabaketi aja iwo aja atipangira thanki ya madzi imene ili ndi matapu amene akukwana 22. Zomwe zapangitsa kuti kusamba m'manja kuzikhala kosavuta chifukwa chonena kuti ana akumasamba m'manja akumatenga madzi pa matapu 22 kupititsa pa kilasi paja zikungochitika ma 3-4-5 minutes. Thereafter anaja akutha kusamba m'manja mu nthawi yake komanso sakumva kutopa kudikirana wina ndi zake, choncho aliyense akusamba m'manja. Bungwe la Kids and Future Foundation lathandiza sukulu zambiri kusalima kukhala ndi makalasi okwanira komanso madzi abwino zomwe zadzetsa chiyembekezo kuti osiya sukulu akhala ochepa.
kuti akupundisa mwana mwene zimakala zovuta kwambiri ndipo nomati kunonzi ngapati mavuto saka vanhu mavuto taachepesako chifukwa chakutadzisako machinasikumburo chifukwa pasikulu amene ndanenawo matatadzisako titu masikumburo kwambiri. bungwe lili kuonjezera kumanga makalasi komanso kuyika madzi ku sukulu kusalima kudzera mu thandizo lochokera ku Korea International Cooperation Agency koika. munkhani za masewero mtsogoleri wa bungwe la National Youth Football Oswald Lungu walephera kupeza kalata zoti adzapikisane nawo pa chisankho cha bungweli mwezi wa mawa. iwo amafunika kalata zochoka ku magulu atatu omwe ali pansi pa bungweli kuti apeze mwayi wopikisana nawo. zateremo ndiye kuti msungichuma wa bungweli Tiyenkhu Chavula apita upanda opikisana naye pa mpando wa president. Bright Kanyama and zambiri. ndondomeko yopereka kalata zoonesa chidwi kuti adzapikisana nawo pa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero achisodzera mdziko muno la NYFA yafika kumapeto usiku wangothawo, ndipo mtsogoleri wa bungweli Oswald Lungu sakupezeka nawo pa mndandanda wa anthu omwe adzapikisane pa chisankhochi. Lungu yemwe anakhala pa udindowu kamba kuti yemwe anali mtsogoleri nthawiyo Chimango Munthali anamusankha kukhala mu komiti yayikulu ya bungwe la FAM chaka chatha, walephera kupeza kalata zoonesa chidwi kuchokera ku nthambi za bungweli zomwe zachititsa kuti Tiyenkhu Chavula yemwe pano ndi msungichuma kupita pa chisankhochi popanda opikisana naye pa mpando wa utsogoleri kamba kuti kalata zonse zapita kwa iye, koma izi zikatsimikizika pa msonkhano wawo wakulu pa 16 Januwale kusalima. Achavula ati aonesesa kuti akhazikise mipikisano yatsopano komanso kuonetsetsa kuti athese mchitidwe wobera zaka ku masewero achisodzera zomwe ndi zina mwa zinthu zomwe ati afunisisa achite mwamsanga akakhala pa udindowu. tiyang'ane ndondomeko zina zabwino zatsopano kuti tingapange improve bwanji pa mmene tikupangira panopa, ndicho linga choti tikapindule kwambiri, tikapitilize kwapanga improve anacha talent yawo. Zodiak inalephera kuti yankhulane ndi Oswald Lungu pa zaizi. Pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri Mwawe Mwanza adzapikisana ndi McLeod Munthali, pomwe pa mpando wa mlembi wa bungweli Dan Maki adzapikisana ndi James Sawerengera, ndipo pa wachiwiri wawo Wasauka Nyirenda apita opanda opikisana naye. Mlembi wa bungweli Dan Maki watiuza kuti pano atsegula nyengo ya kampeni ndipo azayitseka pa 15 Januwale. Mwalo ma Zodiak ndine Bright Kanyama. Amaso ndi mapero pa nkhani zathu omalisana siyani tionenso mitu ya nkhanizi. President Chakwera ndi nduna zake avomereza ndondomeko ya chitukuko yatsopano. Boma latsekanso zipata zonse zolowera ndi kutuluka mdziko muno kamba ka COVID-19. mkazi wa president wa dziko lino Mayi Monica Chakwera wapempha Malawi kuti azilemekeza anthu achikulire. Muzamasewero mtsogoleri wa bungwe la National Youth Football Oswald Lungu walephera kupeza kalata zoti adzapikisane nawo pa chisankho. Nkhani zathu ndi zomwezi mukhoza kupeza zina pa izi website yathu zodiacmalawi.com. ndine Linda Masinga. Makoma nonse kumbukirani kuvala mask pomwe muli pagulu kuti mupewe kufala kwa kachirombo ka corona.